It's just another night, and I'm staring at the moon. I saw a shooting star and thought of you. I sang a lullaby by the waterside and knew if you were here, I'd sing to you. You're on the other side as the skyline splits in two, miles away from seeing you. Hey baby, when we are together, doing things that we love, every time you're near, I feel like I'm in heaven, feeling high. I don't want to let go, girl. I just need you to know, girl. I don't wanna run away, baby, you're the one I need tonight. No promises, baby, now I need to hold you tight. I just wanna die in your arms here tonight. Hey baby, when we are together, hiç kaçan zamanlıkta görmekle, özünür görgüle, ıntımak bolgula, hiç kaçan zamanlıkta böyle. Peygamber batasın versin, baydalatın versin. İşinizde iyilik ola versin. Yol süzdür, yolun arşıdır, yoldaşın arşıdır. Özünür görgüle, hiç kaçan zamanlıkta. İlk yaş baktalı olsun, ha? İlk yaş baktalı olsun. Şu baldarın bahtını olsun, ölüm olsun. Toyun kunluk olsun, şuna çok tepene tuğantar iltibakta olsun. Bu da nidetlik var, bu da dileğin versin. When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. And though the road is long, I look up to the sky, and in the dark I found lost hope that I won't fly. And I sing along, then I sing along. I got all I need when I got you and I. Hiç kaçan zamanı görmekle, daima şu Kırgızistan Rus asmanı açık olup, жақсы memleketlerden buluversin. Siz de Bahtlı olgula, zaten metle kızı tilekler diyorsun. Çoluk aşçıdır olsun, çoluk hafızır olsun. Ne halasına hala niyet verecekler. Amin. Allah'a Katar çile verelim. Mayli, amatör olama. Xudoy afzal bersin, yaxshi o'ynab qo'yg'ila, baxtli bo'linglar, shu do'stlar omon bo'linglar, yo'ling arachi bo'lsinlar, tinchlik bo'lsin, umringiz uzun bo'lsin, ota-onangiz yaxshi bo'linglar, omon bo'lsin.
Көп балалы өскелі. Екіңірі чоң жақын келecek батыл. Көп балалы болып өскелі. Амин. Садаға олайындарым. Өміріңер ұзын болсын, келечегіңер кең болсын, асманыңар ашық болсын. Дайыма бақтылы болып, ақ қалпағы башынан түспей баландым. Ақ жолығы башынан түспей келінімін. Бала чақалы олы өні өсіп, невре чевре көріп бұлардағы. Ата-енесіне екі жақтық тең қараған бүйімді, туған ұрық елі жұртыменен бақтылы ол, бақиған. Allah. Бала чақалы олы жүріп өсін. Жолыңар ашық болсын. Konfetler damgılar. Up and out, I'm awake 'cause it haunts me that I never got to say what I wanted. Oh my God, oh my God, I'm not the same as I was with you. I would jump out my skin just to get you. Oh my God, oh my God, how could you have ever known if I never let you show? Now I just wanna know. In the morning, getting too lonely, and here comes no warning. Capsize, I'm first in the water, too close to the bottom. I'm right back where I started. Said I'm fine. That you left me. Oh my God, oh my God, And 3 words have never come easy, 'cause you're more than they ever could be. oh my God, oh my God, How could you have ever known if I never let it show? Now I just wanna know. I'm fine, trapped in the morning, getting too lonely, and here comes no warning. Capsize, I'm first in the water, too close to the bottom. I'm right back where I started. Said I'm fine. Her şakın var, baktılı oldular. Karmaşkan, bollar, dönükler, hiç kızan acıravasın. Baktılı biliyorum, Kırgızistan en beken mutlumak koyuyor. İyi, her daim şu, her bir baştan işte iş hareketleri, İngilizce boşlasın. Ya asmanlar, bu da her daim açık. Айта кетерлік 5 болсын дегенде достар болғаннан өмір берсін дегенде әрдайым қармашқа болған бізді ата-енеміздердің урматтап сыйлап жүрген. Должен. Это сегодняшний прекрасный день, который наступает один раз во всей своей жизни. Бұл жашоодо бир жолу эле жашайсыз. Он ошол жашоодо бир эле жолу ушундай нерсе болот. Менин оюмча да, это первый и окончательный нерсе да. Поздравляю тебя. Тоюң кут болсун. Сени сыйлап, сени сүйгөн, сенин жакын досторуң баары биякта, сени сыйлаган. За тебя горой дегендечи.
көз ашканы колуңа реттин үзүлбөсүн. Буюрса ушу бүгүнкү акча тургунан жолугсак, эмкисинде бешик тойдо жолугуп, жакшы тойдо жолугайлы. Счастья, благополучия, семейного счастья, жолуң шыдыр болсун, көк болсун всегда. Аман досум, көңүл кут болсун. Колуңар, кармашкан колуңар үзүлбөсүн эч качан. Бактылуу болууга. Азыр ушул жерде жакшы сөздөр көп сөздөр айтылып атат, ошол сөздөргө да мен кошулайын. Ошол эми көп сөздөргө бир бактылуу болууга деле айтам силерге. Бактылуу болууга, ура, досум. Көп бала чакка болууга, кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Ошо бактылуу болууга досум, балдарга кошулабыз. Өмүрүң узун болсун, ошо кармашкан колдорун үзүлбөсүн досум. Айткандын баарына кошулабыз да. Денсаулыкта болула. Турмуш жолун аттап атасыңар. Байсалдуу болсун баары. Денсаулык калайт. Кызыңардын урматын көрүп, жакшы силер сыймыктанган кыздардан болсун. Денсаулык калайт баары, бактылуу болуңар. Семейного счастья вам, здоровья вашим родителям. Молодцы, поздравляю вас. Кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Да, мне деп кетсем, айткан сөздөрүнө баарына кошулам, брат. И чтобы жили долго и счастливо. Мы любим вас. Аман акам, бүгүн үйлөнүү тою кут болсун. Счастья, благополучия каалайм силерге. Бактылуу болууга. Давас. Кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Ар дайым тынч аман болгула, денсаулык болсун. Айшык-тайшыны сыймыктанган балдардан болгула. Майда тапчкелер көбөйө берсин. Мындан да ары да не дейсиз? Бала чакаңар көбөйүп, урмат сыйын көрүп, жүзгө чыккыла. Ошо. Желаю вам счастья, благополучия, чтобы ваша любовь с каждым днем она только удваивалась. И побольше детишек, конечно же. Спасибо, Айштама, за такую дочку, за такого сына. Мы доверили тебе Саламатку. Мы верим, что ты ее сделаешь самой счастливой. Желаю счастья вам. Үйбүлөңөр бекем болуп, балдар эң үлгүлүү үйбүлөлөрдөн болгула, эки жакта тең сыйлаган, тең урматтаган, жакшы атыңыздар болгула. Бардык жакшылыктарды каалайм, жакшы кыздардан болсун. Кип! Ура! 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 Ама затка!
Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet, and you won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul, and it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. We keep this love in its photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside